Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ дуннеысь финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез конгрессы ужаны кутскиз. Ортче со Финляндиысь Лахти карын. Удмуртъёслэсь конгрессэ мынэмын куинь делегат. Ижкарын мудор суреданъя ӧнер сётӥсь нимысьтыз дышетсконни кылдыны быгатоз. Сое усьтон но пусъён понна кулэ луись кагазъёс дасямын. Нош юрт дышетсконнилы быръемын ини. Тӧдьы мамык кузёяське быдэс Удмуртиын. Соин валче трос вазиськисьёс луизы аллергологъёс доры. Ужзы йылӥз спасательёслэн. Нуналлы быдэ потано луо кенжем тополь мамыкез кысыны. Туннэ дуннеысь финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез конгрессы ужаны кутскиз. Ужрадэ пыриськисьёслы пумитан кылын вазиськиз Россия азьмурт. Телеграммаын гожтэмын: быдэс Евразиын улӥсь финн-угор калыкъёс оглом цивилизациез азинтонэ трос кужымзэс сётӥзы. Оскисько, ужрад улсын кылдэм малпанъёс но дэмланъёс улонэ пыӵалозы, азьланяз калык куспо герӟетъёсты паськытатыны луонлык кылдытозы. Пӧртэм кунъёсысь улосчиослы ог-огзэс валаны но валче ӟеч ужъёс быдэстыны юрттозы. Ужрад ортче Финляндиысь Лахти карын. Финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥ дунневыл конгрессазы пӧртэм кунъёсысь но улосъёсысь оглом 174 делегатъёс пырисько. 350 адями наблюдатель чотын. Ижкарысь эм академилэн ректорез Николай Стрелков со ужрадэ чаклась-эскерись синлыкен пыриське. Демография но миграция ужрадъя группалэн огез кивалтӥсез луэ. Тазалыкез эскеронлы сӥзем тодос уженыз тодматоз. Наблюдатель луыса озьы ик мынэмын Алексей Загребин, наукая Россия академилэн Урал ёзэтысьтыз история, кылъя но литературая удмурт институтлэн кивалтӥсез, тужгес секыт луись ӧръя уже пыриське. Граждан общество но тӧрлык. Со лыдӟоз финн-угор калыкъёслэн мерлыко огазеяськонъёссылэн ужзылы сӥзем доклад. Туннэ Элькун тӧро Александр Соловьёв шаерамы улӥсьёсты аслаз ужан интыяз пумитаз. Калык пӧртэм юанъёсын лыктӥз: кин ке коньдонэн юрттэт куре, мукетыз школа сярысь тунсыкъяське, куинетӥез мултэс лэсьтӥськонэз уретыны куре. Завьял ёросысь Постол гуртын улӥсьёс Элькун тӧро доры туспуктэмъёсын лыктӥллям. Ӝожтӥськонзы школа юртсы пумысен, со куашкан калэ вуэмын. Тупатъяны кулэлыкез ӧвӧл ни, выль юрт кулэ. Тӧролэн верамезъя, али школа пуктонэз кутскыны коньдон ӧвӧл, но 2018-тӥ арын ужъёсты мытозы. Мукетъёсыз вазиськисьёс — Ижкарысь Буммаш микрорайонын улӥсьёс. Пумит султо одӥгаз азбарын супермаркет пуктонлы. Отын озьы но ньыль бадӟым вузкаронъёс интыяськемын ини. Вуоно арняе Александр Соловьёв градостроительный кенеш люкалоз. Та юан отын одно ик ӝутэмын луоз. Элькун тӧролы юанэн вазиськыны табере луоз интернет герӟет пыр но. Александр Соловьёвлэн ВКонтакте сайтын бамез усьтӥськиз. Нунал ӵоже отын 700 подписчикъёс пусйиськизы. Тӧролы сыӵе ӵектон «Удмуртская правда» газетысь журналистъёс сётӥзы. Табере со шаерамы улӥсьёсын кусып возён сӧзнэт луоз. Аслаз интернет бамаз Александр Соловьёв Удмуртия сярысь фильмез но ужан интыысьтыз туспуктэмъёсты понӥз ни. Кызьы нюръяськоно экстремизмен, со сярысь вераськизы туннэ Удмуртиысь Кун Кенешысь, Ижкар Думаысь депутатъёс но МВД-ысь кышкыттэмлыкъя кенешысь ӧнерчиос. Котырес ӝӧк сьӧрын кенешонлэн валтӥсь мугез — шаерамы огсыр улонэз утён. Кудӥз возиське элькунамы куинь выжы калыкъёслэн кылдэм кусыпъёссы вылын: удмуртъёслэн, ӟучъёслэн но бигеръёслэн. Кызьы пусйиз Удмуртиысь кышкыттэмлыкъя кенешлэн секретарез Александр Ярославцев, экстремизм — со терроризм гинэ ӧвӧл. Со потыны быгатэ калыкъёслэн мер, оскон, йӧскалык учконъёсысьтызы. Соин Россиысь котькуд улӥсьлэн ужпумез — ченгешонъёсты палэнтон. Кылем арын интернетын экстремизмъя куать учыръёс шараямын, кык уголовной ужъёс судэ келямын. Туннэ кенешонэ пыриськисьёс тодӥзы, кызьы калык пӧлысь террористэз тодмано, кышкыт уже кыскисьёслэсь утиськоно. Матысь дыре со сярысь калыклы нимысьтыз брошюраос поттыны чакламын. Ижкарын мудор суреданъя ӧнер сётӥсь нимысьтыз дышетсконни кылдыны быгатоз. Сое усьтон но пусъён понна кулэ луись ужкагазъёс дасямын. Нош юрт вуоно ӧнер сётӥсь дышетсконнилы быръемын ини. Мудор суреданлы дышетон Ижкарын азинтӥськыны кутскиз 2008-тӥ арысен. Соку Свято-Михайловской собор бордын усьтӥськиз «Ставрос» нимо школа. Кичӧлтӥсез но кивалтӥсез — тодмо суредась Василий Морозов. Арысь аре мудор суреданы мылкыд карисьёслэн но, соослэн ужзылы кулэяськисьёслэн но лыдзы будӥз. Туннэ школалы интыез ӟоскыт ини. Татын дышетском в основном византийское письмолы, да, отын кыӵе ке пособиос кулэ ӧвӧл, А вот Коми академической ужъёс лэсьтыны кутским ке, дышетыны кутским ке, отын кулэ луозы тани натюрмортъёс пуктылыны, да, кыӵе ке даже фигураосты суреданы, складкаосты суреданы. Татын, конечно, милям интымы ӧвӧл. Али мудор суреданъя школае пӧртэм арлыдъем адямиос ветло. Нош ӧнер сётӥсь нимысьтыз дышетсконнилы пӧрмытыса, отчы укмыс классэз йылпумъям егитъёсты басьтыны чаклало. Али дышетон программаосты йылаз-пумаз вутто. Куарусёнысен нырысетӥ студентъёсты кутыны чаклало ни. Дышетсконнилы юрт но туж тупась шедиз. Ижкарысь Каковихинъёслэн вашкала корказы. Та корка пыре самой первой изысь лэсьтэм коркаос пӧлы Ижевскын, соин ик со памятник позднего классицизма нимаське со. Али сое возе машиностроительный техникум и договоръя епархиен, безвозмездного пользования договоръя, со али выже епархилы. Синпелетъёс пӧлы пыртэм юртын интыез тырмыт. Сое епархилэн тодон-валанэз будэтонъя быдэс центрезлы пӧрмытыны малпало. Мудор суреданъя дышетсконни сяна, отчы арня нуналъёсы ужась школа, библиотека интыяськозы. Матысь дыре юртын тупатъян-выльдон ужъёс кутскыны кулэ. Светлана Пикулева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь тужгес но быгатӥсь школьникъёс гужем ӵоже «Артекын» шутэтскозы. Лагерьлэн котькуд сменаяз шаерысьтымы быдэн 15 адями келяны чакламын. Вераны кулэ, таӵе программая элькунысь усточи пиналъёс арлы быдэ зарезь дуре шутэтскыны вуыло. Но со понна дышетскисьёслы нимысьтыз быръёнъёс пыр потоно луэ. Портфолиосты нуо министерство, дышетонъя но наукая министерствое, отын комиссия соосты эскере, но тодӥсько ини, уже дась ини почти со список шуыса, о ведь, но со вакытэ ик нылпиосты школаысь но пыртӥськомы. Но тоже со огшоры нылпиос ӧвӧл, соослэн одно ик сыӵе рос-прос, чебер, йӧно портфолиозы луыны кулэ. 100 адями ужтэк но сизьым семья улон интытэк кылёзы. Секыт югдур кылдэмын туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын. Ас вакытаз ёросысь азьмынӥсь хозяйство быронкалэ вуэмын. Фрунзе гурт возёс укмыс ар талэсь азьло банкрот луиз. Ваньбурзэ басьтӥз нимаз уж бергатӥсь. Уж дугдӥз, техника, ужан тӥрлыкъёс пудо, ваньмыз палэнэ вузаськиз, калык ужтэк кылиз. Коркаосытэк кылёзы колхозэн висъям юртъёсын улӥсьёс. Асьсэ коньдонэн коркаоссэс басьтыны ӧз ке быгатэ. Ужась калык жаль потэ, шуэ Якшур муниципал кылдытэтлэн тӧроез Людмила Кузнецова. Со вузаны кутскиз пудоосыз туэ арысен, кунянъёсты, ветылъёсты вузаз ни, кылемын 180 йыр гинэ дойный стадо, но тоже соос вузаськозы, уведомление вань ужасьёслы сётэмын, 29-тӥ июне хозяйство быроз ни шуыса. Гурт удысъя лыдъян-гожъян дорозь кылиз на ӝыны толэзь. Элькунамы та бадӟым кун ужрадлы дасяськон уж Удмуртстатэн юнматэм планъя мынэ. Озьы ке но, перепись матэктэмъя шараясько куд-ог шугъяськонъёс. Герӟаськемын соос ӵемысь нимаз хозяйство возисьёсын. Юанъёслы валэктон утчало Балезино ёросысь лыдъясь-гожъясьёс но. Тӥни мынам виноградэ 15-20 килограмм люкаса, люкаськом ни, сиськом. Виноград модосъёсты пыртозы ке перепись дыръя емыш сётӥсь будосъёс пӧлы, актинидия яке киви отчы уз сюры. Та будос емышъёс уг на сёты. Сое лыдъялозы мукет графае. Балезино ёросысь Исак муниципал кылдытэтын лыдъясь-гожъясьлэсь ужзэ быдэстоз Ольга Князева. Переписьлы ас хозяйствоез вылын дасяське. Оглом шуг-секытъёс кылдыны кулэ ӧвӧл, шуэ кышномурт. Но куд-ог юанъёс вань ик. Вань милям хозяйствоос сыӵеесь, кытын прописать каремын, но отын уг уло калыкъёс. А хозяйство вести каро, музъемъёсты обрабатывать каро, тӥни соосты утчано дыр луоз шуыса малпаськисько, и трос время отчы тратить быроз бен. Исак муниципал кылдытэтэ сизьым гурт пыре. Ольга Князевалы ортчоно луоз куиньзэ. Озьы ик солы юнматэмын бырем Пелёгурт. Татын улӥсез ӧвӧл ни, ваньмыз сямен бакчаос аналтэмын. Соосты но лыдъясь-гожъясьлы переписной кагаз вылэ нимысьтыз графае пыртоно луоз. Со вискын куштэм юртъерлэн ик куд-ог кузёосыз мар но со мерттӥськем каро. Горбушин кузпалъёс уло Исакын, но Пелёгуртазы 30 сотка пӧлысь одӥг сотказэ утялтыса возё. А кӧня музъемды, кӧня мар мерттӥськоды, тодӥськоды-а? Бен мар тыр со мында сен пичи-пичи. Тӥни та мертам тани ке, азбар. Пичи-пичи мертысен вылы кӧня со. Исакын одӥг ведра кашкара, кубиста татын. Тоже ведра. Сьӧры-пыры, маке-маке, эртак сиён. Пересьёс дась юрттыны лыдъясь-гожъясьлы, но кышкало пӧяськисьёслэсь. Арлыдоос пӧлын сыӵеосыз ӧжыт ӧвӧл. Соин но вуоно арняе лыдъясь-гожъясьёс эскерон сямен ортчозы юнматэм хозяйствоостӥ. Соосты тодманы луоз дӥсьсыя. Переписчик вылын луоз лыз жилет, ВСХП гожтэм кепка, со одно возьматыны кулэ удостоверенизэ но паспортсэ. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 17-тӥ инвожое Ижкарысь ипподромын сӥё-дано усьтӥськозы вал вылын ворттылонъя улосвыл куспо ӵошатсконъёс. Удмуртиысь Кун Кенешлэн кубокез понна вожвылъяськонъёс кыкетӥ ползэ радъясько ини. Нырысетӥосыз ортчизы ар талэсь азьвыл. Одӥг ар ӵоже ужрадлэн данэз шӧдскымон будӥз. Туэ ӵошатсконъёсы 70-лэсь трос спортсменъёс пыриськыны мылкыд каризы. Кылем арын соослэн лыдзы куинь поллы ӧжытгес вал. Вылаз ик Удмуртиын радъяськись ӵошатсконъёсты пыртӥзы Россиысь вал вылын бызьылон спортъя федерацилэн квалификаци календаряз. Табере спортсменъёс отчы пыриськыса званиос но разрядъёс басьтыны яке соосты ӝутыны быгато. Радъясьёслэн верамзыя, туэ ӵошатскон амалъёс но паськытатэмын луозы. Ми ортчытӥмы конкур гинэ, то таяз аре уже и троеборье ортчытӥськом, чакласьком азьланяз, чтобы ещё и валъёсын бызьылонъёссы мед луозы. Солы, конечно, али туж бадӟым саклык висъяське, именно Российской Федерациын сётэмын возможность тотализаторъёс пуктылыны, шуом, и чакласьком, что асьме элькунын со тоже ужалоз. Тӧдьы мамык кузёяське быдэс Удмуртиын. Соин валче трос вазиськисьёс луизы аллергологъёс доры. Ужзы йылӥз спасательёслэн. Нуналлы быдэ 10-12 пол потано луо кенжем тополь мамыкез кысыны. Вералоз азьланьтоз та сярысь рос-прос Светлана Добрякова. Берло арнязэ тополь мамыксэ куштэ, туж небыт, шуныт со. Кылбурчиос та вакытысь чеберзэ, паймымонзэ пусъё, нош пожарно-спасательной подразделениосын ужасьёс понна кышкыт дыр. Та малпам ролик ӧвӧл, со зэмос учыр. Пиналъёс кенжыто тополь мамыкез. Нош кенжез со капчиен но ӝог. Толон гинэ МЧС-ын ужасьёс ӝуась тополь мамыкез кысыны 12 пол потазы. Озьы берло арнязэ котькуд нунал. Туж вазиськем потэ нырысь ик анай-атайёслы, малы ке шуоно тросгес но тылпу потон учыръёс луо нылпиос спичкаен шудэмен. Кыкетӥез тылпу потон учыр со кысымтэ тамак пумъёс котырысь. Соин вераны кулэ, предприятиосысь, организациосысь кивалтӥсьёс валэктон уж нуыны кулэ асьсэ ужасьёсын, медам тамак пумъёсыз куялы шуыса. Тополь мамык сэрен шаерамы бадӟым тылпу потон учыръёс пусъемын ӧвӧл на, но со туж ӝог гомӟе. Соин ик бадӟым кышкытлык вань тыл, пу, кенеръёс, улон юртъёс вылэ выжоз шуыса. Тополь мамык пурӟон вакыт кема уг кыстӥськы, ог-кык арня, но МЧС-ын ужасьёс мамыкез кысыны потам сэрен мукет кышкыт учыре, бадӟым тылпуэн нюръяськонэ бере кыльыны быгатозы. Тополь мамык сюлмаськытэ на мукетъёссэ, аллергиен курадӟисьёсты. Ӵапак та вакытэ кутско лыдон, кызон, синкылияськон но мукет шугъяськонъёс. Но солы тополь гонтул янгыш ӧвӧл, шуо эмчиос. Ну, тополиный пух аллергии не бывает. Это миф. На сегодняшний день идёт, что такое поллиноз? Это аллергическая реакция на пыльцу деревьев, трав. Тополиный пух, это считается уже семенами. Но они переносчики. Переносчики, они что у нас переносят? Это пыльцу. На сегодняшний день июнь месяц, это цветение семейства злаковых. Эмчиослэн верамзыя, тополь мамык борды лякисько мукет будосъёслэн аллергенъёссы. Трос курадӟо нылпиос. Ижкарысь сизьыметӥ нылпи поликлиникаын куинь аллергологъёс ужало. Нуналаз котькудӥз 25 адямиез учке. Та вакытэ поллинозэн курадӟисьёслы корка пушказы мускыт омыр кылдытоно, тузонэз ӵемгес ӵушылоно, урамысь пырем бере дӥськутэз воштоно, вуэн гылтӥськоно. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.